PGR VGR aphuthak Karbi Amei Council hin pen notice ki PGR lam the chechak det pen puthot puan sose ki tharle paprap nang jipu ki mang padu ponsi ki dam tang jak hongni phai Chris siarni Karbi Amei paman ponsi ka che song sai ki deng West Karbi Anglong Kheroni High School pathuak lamalong Karbi ka chingruma mei padopon bangso melong Karbi richo long singrong hang nang ka chetong dun jalam do bonta kopini ki sungpen alangli nang chetong dun unedetlo Maya hut Rahul Teron di Mahasau a Karbi chetong dun si Karbi tangte Karbi pusi di Mahasau pen pusitame nang chetong dun nang koklo pusi alangli nimje Pini arni bangso mailong Karbi avi kido anarat atum kacheto thegapot kachuru pajerlo Jongse Karbi Amei Council hinpen bangso PGR VGR long lialong tharli ponpe det pulote rathur paksitame tharli nang kokpo Lapen bangso hut kopini do kok pulote adaya bangke Karbi Amei Council CM Dr. Tuliram long hang lapen MP Amar Singh Tiso alang nitum si aday chi enang kokpo athi alang nitum stame tiso lapen rong hang si kachetok lapen la so kur bangke Karbi akhe pinak pusi lit song rong pharpen nimje pong Labang tharbi nang kokpo jong si alang lituma hinpen jong si ke claim kapangkre lapen ke claim ke si ke thai do boleh Karbi arat si ki thursi labang ke isiang teng pi claim nang kokpo lapen hala Karbi arat thurpak penjong si bohala ke claim apor nang lirok lo boleh tante CM Tuliram long hang Karbi sitame moke alang li nong si adai do di Amar Singh tiso da tiso pur ke Karbi ke alang lita balong so adai bange chepari sinna kokpo lapen mo purki mo na dobo bini Karbi tum thurpak pen Karbi ke man kedor Karbi ke man kapa therak Karbi thurpak pen Karbi tum kar yes sona papeng pe halo sono ke chok tige amuka rong hang tum amuka tiso tum lan ko mane amuka jung jung ratali political party le tum ko mane ka tharsang ho ko mane son bal dag isia ke chok che bangke mo purki mo rong topo athi Karbi ka chingrum Karbi ka che phage nonde tage party benche bhalo so benche bhalo doi kache phage nonde tage lasi laso Karbi tum kache pate song men ire pin long pangke alang war cham te je itum ke laga pini pena malam ka lelo VGR ke laga rang pena lam lo lase pini anta chonghoi se election declared ma bang sele arjui nangli tuma channel hoi pen kethe giding ka manile arjui bang chonghoi se election declared ma chonghoi se rada bana apong meeting padoret apong meeting pe hangaret apong pa protester apong dharna pa pedoret chonghoi ma bang sele dia alam mangga adele tom jongse non anta a order doet aron doet pen dan anta election declared bolote lage iletum galelo chukidam tangbang HD minister iletuma hills area department lo HD minister jogen mohon ta bang pudaklo niletum pen ke thang alam avelo lage council atum lo bolote council kachari ake hai Tuliram rong hangsar nanglitum kachiya pon team Karbi anglong office do clip langma election nun nitum man Karbi atuman aduk nang hoi nang nelo lahai nang pacetong nang nelo program nang paires nang nelo dharna nang padu nang nelo illegal settler lo bolote around wote eng kene vinot kidam tangar ni letung kadu ka beta rata theklong lo ke lamding lo Karbi atum achit chu du chomadi mang election lo then why not here lahai group chim netum han bonai lahai netum proigre Dipupen Govinti Solapen Kheroni pen Mohanteron Karbi long life